Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Kuo pau ke fakamoʻui ʻa e ʻapasia. Potu folofola, Saame 85 veesi 9. Kuo pau ʻoku ofi ʻene fakamoʻui kiate kinautolu ʻoku ʻapasia kiate ia, kae nofo ʻa e Sikaina ʻi hotau fonua. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, fakamālō atu ki he ʻAfiona e maʻu fakahinohino he ʻaho ni. ʻOku ou fehuʻia pē ʻeku moʻui ni, pe ʻoku ou ʻapasia nai kiate koe. Pea kapau ʻoku ʻikai te u ʻapasia kiate koe Sīsū, tā ʻoku ʻikai ke ʻiate au ʻa e fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Tā ʻoku ʻikai ke hangai fofonga mai ʻa e Sikaina ʻo e ʻAfiona kiate au. ʻEiki, ko e pole ia maʻaku he ʻaho ni, ke u ʻapasia maʻu pē kiate koe, he ko hoʻo talaʻofa ia te ke fakamoʻui au. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe kuo ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Ko e ʻapasia ki he ʻOtua, ʻoku ʻuhinga ia ki heʻetau tui ki hono sino mo hono taʻataʻa ne foaki he funga ʻo e kolosi. Ko ia pē ʻa e hala ki he moʻoni mo e moʻui. Pea ko e pole ia kiate kitautolu ke fakapapauʻi ʻoku tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kae toka maʻu pē ʻa e fakamoʻui ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui mo hotau fāmili. Lotu maʻu ai pē ki he ʻEiki, fakapapauʻi ʻoku tau moʻui ʻapasia, fai hono finangalo, he ko ʻene palōmesi ia ʻi he ʻaho ni, kuo pau ke ʻiate kitautolu ʻene fakamoʻui. Have a wonderful day. Don't forget to subscribe to be kept up to date with daily prayers of hope and encouragement from the Bible, as well as my favorite gospel music playlist. Thank you and God bless.